Ҫулсерен Мускавра «Ылтӑн кӗркунне» агропромышленность куравӗ иртет. Кӑҫалхипе ӑна 25-мӗш хут йӗркеленӗ. Хальхинче вӑл пӗрремӗш хут Тимирязев ячӗллӗ ял хуҫалӑх академийӗнче пулчӗ. Юпа уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа 7-мӗшӗччен Раҫҫейри предприятисем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе, ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Унсӑр пуҫне пленарлӑ сессинче малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Унта Чӑваш Енрен те делегаци хутшӑнчӗ. Кӑҫал республика куравра мӗнле ҫитӗнӳсем тунине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура хускатрӗҫ. Кӑҫалхи курав юбилейлӑ. Икӗ павильонра тӗлӗнмелли нумай пулнӑ. Пӗрремӗшӗнче ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк тӑратнӑ. Вурнарец хуҫалӑх хурсен Макулински тӗсне илсе пынӑ. Вӑл Раҫҫей премьер-министрӗн Михаил Мишустин кӑмӑлне те кайнӑ. Иккӗмӗш павильонра Чӑваш Енри 21 пӗрлешӳ хӑйӗн таварне вырнаҫтарнӑ. Хӑйма, ҫу, кӑлпасси, пылак ҫимӗҫ, чей, пыл тата ытти те. Курава хутшӑнакансем Чӑваш Енрен кӳрсе килнӗ ытти апат-ҫимӗҫе те тутанса пӑхма пултарнӑ. Ылтӑн кӗркунне курав пухмачӗ хальхинче 80 медальпе тулнӑ, пӗлтӗрхинчен нумайрах. Вӗсенчен 52-шӗ ылтӑн, 23-шӗ кӗмӗл. Раҫҫей шайӗнчи анлӑ курав хӑв туса илекен продукцие хаклама ҫеҫ мар, тӗрлӗ енлӗ семинар-канашлӑва хутшӑнма, ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме, килӗшӳсем алӑ пусма май парать. Пӗрле ӗҫлеме 6 килӗшӳ тунӑ. Чӑваш Енре «Балтика» сӑра вӗретекен компани пирки час-час илтме пуҫлӑпӑр. Ҫуркунне вӗсем 120 гектар ҫинче хӑмла пахчи хатӗрлеҫҫӗ. Сентресем ҫинче кӗҫех «Балтика-3» сӑра тухмалла. Ӑна Чӑваш Республикинчи ҫитӗнтернӗ хӑмларан ҫеҫ хатӗрлӗҫ. Ку пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫитес эрнере республикӑна ӗҫлӗ тӗлпулӑва килмелле. «Интерген РУС», «Генетик» пӗрлешӳсемпе выльӑх-чӗрлӗх тытӑмне аталантарассипе ӗҫлӗҫ. «Амкодор», «Волгаэнергодизель», «Агроинвест», «Ярославль тракторӗ» предприятисемпе килӗшӳ туни ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен паркне ҫӗнетме май памалла. Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.